Ampun! Di mana ada bahaya, di situ ada saya. Kunti bogel, Mang. Ya Allah, kunti bogel. Itu hitam-hitam, gemes banget, ya Allah, lucu banget. Oh no. Aman nggak, teman-teman? Aman nggak? Oh my god! Wes angel. Do it! Come on, kill me, I'm here. Oh no! Keren kan gua? Ganteng kan gua? Hahaha gitu. Tapi bohong.